Apo Kapitan, mabaling nga intayo lang nga ilawlawag no anyat napasamak detoy inted iti biyang ti DSW di nga retoy ket relief goods nga maipagarop nga sa balimet iti nagdiretswan na instead nga iti barangay hall iti barangay 14 San Nicolas iti pakaituludan na ko mangem naidiretso iti may sa pagtaengan iti kagawad yu apo. So mabaling iti ilawlawag apo. Sagbayaman nga ilawlawag ko sir kata nakman kablawan dagiti po nga kabarangayak nga langlang nura na dagiti padak nga nabutusan nga opisyales ken dagiti amin nga pakadanunan dati nga signal. No may panggip kita sir kata DJ ayuda nga nagaputi probinsya ket hangkwam mo deta tahambat nagsungar kanya ket nagka ipanan na ti pagtakan ti mesa konsel ko ni Brian Kasabay iso nagdisagan da ket rinugyan da pa ket tinagibunong idi kalmana no oras ti alas 7 iti Domingo ket ti pay ko apo nagibumbonong dagiti agkandidato nga kadwa na para konsehal hamat nga dagiti nabutusan nga agdama nga nagpaspasyar nga nagsursursor nga nangkita kadagiti affected areas nga na danuman ket ti unay mata in ti biyangko andamal lang naipanyan ti unay ti pagtengan ti barangay tada mata balay ti barangay hall tayo ta sadya kamat pagkapanang kat no may bunong dagiti konsyal ta dagiti affected areas maka-receive da amin kinatang ayuda. Apo Kapitan, sakbay nga may iti probinsya, iti barangay 14 San Nicolas, haangan na iyuman kanyayo apo as ama iti barangay 14 apo. Dadaro ti medyo ma sairman deti riknak sir ta hambat nga nepakamo ono hambat nga na nepadanon itinumutibiyang ta resibo mi kuma ono resibo kuma sa balimat tinapanan na itimot mesa nga pagtengan tinabutusan nga konsehal. Apo Kapitan, iti sarili nga ingkay panagpalpalutpot, apek nga ta nga ijay balay ni Apo Kagawad iti nakaidiretswa na dagito nga naibunong nga ayuda apo. Dagiti ayuda po sir na diretso jay balay na po Brian Kasabay babaen ti billing kan ni Gobernador iti Ilocos Norte ni Apo Marcos Macho Manotok. Tay iti panagi-coordinary ko may iti opisina ni Governor Matt no agpapayso deti nga naipadanon kada kayo apo. Kinagpeson na sir kita adda dagiti agdang nga nakaramiden nga mga damag nang nangaron na iti Kapitolyo nga naggapuan det nga ayuda sir. So, iti na-report kanyayo apo ana iti nagyan dagito nga relief goods apo. Ti nakita nga relief goods nga naibulong nga po dati DSWD pak nga karton natatakan ti DSWD kay nasaon naggapo iti pundo iti gobyerno. Apo Kapitan, adda iti biyang yun no manoda nga naipaayan karaytoy nga ayuda. Jaka mo deta sir tad ti JPT agkukway ti panunot ko no sino ti naka-receive kinita nga ayuda tawam mo ti listaan nga amok nga nagibasaran datan damat naala dagiti listaan ti barangay nga na assess me idi Bagyo Goring dati heavy rainfall. Iti biyang yu akas Kapitan apo iti barangay 14 San Nicolas ana iti marikrik nayo takas lang awan man lang iti panangi padanon da kanyayo kagro naan na ket kalkalpas dagiti nagsaruno nga bagyo nga imay dimoprak iti probinsya tayo. Ket no siyak ti saludsudon niya ti biyang napa kat medyo nasakit materek na kat hamat nga sungar kanya kon ket ti kumamat ket ko ora nanumuak lang nga kapitan ti barangay 14 na kat irespeto damat tay kinakapitan ko ta agdamak met pela nga kapitan sir. Apo Kapitan na i-report iti biyang ti dagiti maseknan nga agencies tapno di kasaket maikan iti tignay man dito nga napasamak iti barangay apo. Adda
napanakon sir nga kuhayan ti biyang ti Comelec ti San Nicolas. Legit lang tinapanak sir nga nangalat ti information no kasan pamaak. Any message kadi kit kalugaran nyo apo? Nangro nakit kastoy iti napasamak at the same time ket umasidagpay iti panagpipili iti barangay election up. Na may panggap kaya tapo nga kabarangayak, makamukay ka din nga mangpanunot ken mangkita te pudpudno nga pagsayatan ken agredredam kayo kadagiti kastoy nga kalamidad sa pela ko mataawan ti mabigbiktima nga casualties tatno no testa agtitinulong tayo amin apo no may panggap mete kan ni sir alakat aglalutat ta o may ti panagpipili dagiti mangituray ti mesa nga barangay alakat kita nyo nga nasayat apo dagiti makaited ti serbisyo nga agpepeso